Aamen. Mbuo lomh nzoih zueiz oc. Mbuo za'gengh a'hneiv lomh nzoih juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih norm hnoi, bun mbuo haih duqv buangh doic, gorx-youz gorx-muoz, sienx nyei maiv sienx nyei, yie mbuo yaac a'hneiv, Tin-Hungh yaac a'hneiv, bun mbuo daaih taux juangc jienv mbuo zaangc. Jiex mingh diuh nzung gorngv laengz zingh Ziouv. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh bun longx jiex nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac sienx zuqc mbuo zipv duqv ninh nyei en-zingh, mv baac diuh nzung bun mbuo jangx taux gorngv haaix zanc mbuo mau, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv ninh bun mbuo haih henv. Haaix zanc mbuo nyei lingh wuonh haiz jomc, mv baac ninh bun mbuo lingh wuonh haih duqv njoux benx jaaix nyei. Diuh nzung mbuo gorngv, hnangv nor yiem Tin-Hungh mbuo nyungc-nyungc mbuo duqv longx haic, yiem Ziouv nyei en bun mbuo. weic mbuo dauh dauh nyei zuiz. Hnangv nor bun mbuo ih zanc jangx zuqc gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei fuqv. Ziex nzunc nor mbuo mv bungx hnyouv, mbuo mv haih daav, mbuo zuqc daav, mbuo zuqc Tin-Hungh tengx mbuo zuqc daav. Hnangv diuh nzung mbuox mbuo nor, Ziouv Tin-Hungh maiv dingh liouh ziepc zuoqv hnamv mienh, buangv nzengc korv-lienh nyei ziangh maengc, yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Cingx daaih ndie-sai jiex baamh gen mbuo dauh dauh hnangv nor, mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, da'faanh mbuo kaux ninh, bangc ninh. Hnangv diuh nzung gorngv nor, nyiemc nyei ziangh hnyouv ginv, nqoi biangh ziangh hnyouv, longc nyei bungx hnyouv wuov Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo zien-zien sienx nyei fai oc? Hnangv mbuo bungx hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv Tin-Hungh sung mbuo njiec, ken mbuo yaac baav mbuo yaac dorh mbuo oc. Mbuo kaux ninh oc. Nqa'haav laai diuh nzung oc, yiem wuov Nzung Sou nzung ndaauv wuov 238, diuh mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Diuh gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ziouv ceix hungh dongh nyei mbuo nyei ziangh maengc. Daan naaic, Ziouv yaac bun mbuo maaih orn-lorqc, benx zien orn-lorqc nyei mbuo nyei hnyouv weic mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ganh nyei kuv longc dorn nor, hnangv yie gorngv nor, za'gengh jiex baamh gen daaih siev ganh nyei maengc weic mbuo dauh dauh. Hnangv mbuo sienx kaux ninh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, zeiz nyei fai? Mbuo tov lungh zaih souv zuqc mienh muoz-doic, mbuo baaux nzung jangx jienv deix nzung weic dongh haaix nyungc dongh mbuo nyei ziangh maengc, tov deix nzung za'gengh benx, za'gengh jiex taux mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor za'gengh bun mbuo siec zingx nyei hnyouv sipv Tin-Hungh nyei doz. Laengz zingh ndau wuov fei fin-saeng, sipv baengc taan deix Ging-Sou, nor gorngv taux laengz zingh nyei jauv bun mbuo duqv dauh dauh duqv zipv oc. Nor, tov mbuo zipv mbuo fei fin-saeng faaux oc. Nduov dangh jiu-baang doz ndau wuov, Which one? One or two. Haleluyaa! Aamen! Yie gorngv haleluyaa nor, mbuo zuqc gorngv aamen naaiv. Haleluyaa! Aamen! Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Yienx jauv yie mbuo Wesley jiu-baang longx hnyouv a'hneiv duqv daaih taux naaiv caux mbuo juangc jienv louc naaiv norm laengz zingh nyei zipv. Daaih maaih mbiungc, siou ndiev nor, mbiungc hlo nyei, hnangv nor jauv zungv ndorn, gunv daaih nor mbiungc faix deix. Hnangv naaic maaih mbiungc, mienh gorngv maaih mbiungc aeqv, maaih fuqv. Zeiz hnangv Tin-Hungh bun njiec daaih nyei fuqv yiem lungh ndortv njiec benx mbiungc, yungz gaeng-zuangx, bun mbuo maaih wuom hopv. Gaeng-zuangx lomc zaangc nyei ndie-zoih nyungc-nyungc maaih wuom. Hnangv naaic, mbuo hnamv taux naaiv, mbuo zungv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic yie mbuo yaac za'gengh a'hneiv haic ih hnoi duqv daaih caux jienv meih mbuo houc norm zipv, laengz zingh nyei zipv. Mbuo lomh nzoih a'hneiv yaac gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie nzuonx Janx-Taiv Deic-Bung, hiuv duqv nyei fu'jueiv yiem Janx-Taiv Deic-Bung. Yie oix nzuonx, yie ziangh hoc mbuo hiuv duqv yie nzuonx, ninh mbuo mbenc ziangx dongh yie oix nyei wuov, yie oix hiuv, yie nyanc ทุเรียน. Gorngv taux ทุเรียน nor, hmuangx gorngv sueix. Mv baac yie haiz oix, zinh ndaangc mv oix lorqc, mv baac ih zanc naaiv nzaeng jienv nyanc. Liuz ninh hiuv duqv yie mbuo ih hnoi nzuonx, zinh ndaangc ninh maaiz ทุเรียน daaih dapv zipv ทุเรียน, ตู้เย็น wuov faang naamx. Nzuonx taux hnangv yietc jauv mingh, yietv koi daaih, aa die aa maa a'hneiv laengz zingh. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo weic mienh naaiv weic sienx kaux Yesu duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh yaac oix mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, oix yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Hnangv naaic, ih muonz bun qangx yie daaih gorngv deix Ging-Sou. Hnangv naaic yiem naaiv Ging-Sou maaih buo yiemc Ging-Sou, yie hnamv daaih mbuo guenx nyei. Yiem naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 16, 17, 18. Liouh nyei daux gaux, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mbuo lomh nzoih jienv m'zing daux gaux. O Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih hnoi yie mbuo njien-youh orn-lorqc yiem meih nyei nza'hmien duqv juangc jienv ceng taaih meih, jangx taux meih nyei en za'gengh hlo haic. Hnoi jiex hnoi maaih meih nyei domh en nzie weih yie mbuo. Ih muonz yie mbuo yiem naaiv maaih setv jiu-baang duqv juangc jienv ceng taaih Ziouv, yaac oix jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, yaac oix jangx taux Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv douc Ging-Sou nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei za'eix se bun yie mbuo oix yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv douc Ging-Sou nyei waac orn yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh weic sienx kaux Yesu duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz, Tin-Hungh ziouc oix mbuo dauh dauh ninh nyei naamh nyouz yiem maanc sic laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo ganh mangc gaax naaiv douc Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo hnangv haaix nor yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei maaih buo nyungc yiem naaiv. Da'yietv, oix mbuo zanc-zanc orn-lorqc. Jangx naaiv yiem naaiv ziepc doqc wuov ninh gorngv heuc oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Mbuo dorh daaih hnangv mangc gaax, mbuo haaix zanc nor haih zanc-zanc maaih orn-lorqc duqv? Haaix zanc njiec njiec nyei orn-lorqc duqv nyei fai? Aqc duqv mbuo naaiv buangh sic nyutc nziaaux nyei jauv mbuo buangh naaiv. Maaih deix bun mbuo maiv nangc orn-lorqc mbu'ziex, mv baac yiem naaiv ninh gorngv oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Yiem naaiv ninh gorngv Tin-Hungh, ninh gorngv, meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mbuo hnangv haaix nor haih zanc-zanc orn-lorqc duqv? Yiem naaiv ninh gorngv, mbuo sienx Yesu, maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo ziouc haih zanc-zanc maaih orn-lorqc duqv. Naaiv nyungc orn-lorqc naaiv mv zeiz gorngv yiem mbuo nyei sin zaangc kuh yiem kuh nyanc, bueix duqv njormh nyanc duqv kuv, orn-lorqc nyungc mv zeiz. Naaiv nyungc orn-lorqc yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei ziangh maengc maaih mouz deic, liuz mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic mbuo maaih, mienh gorngv yiem hnyouv gu'nyuoz nyei lingh wuonh nyei orn-lorqc. Naaiv nyungc orn-lorqc benx zien nyei orn-lorqc, mv zeiz yiem naaiv baamh gen duqv daaih. Aengx yiem Tin-Hungh bun daaih nyei zien orn-lorqc, liuz mv maaih haaix dauh haih zorqv cuotv, caangv cuotv. Aengx bun maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv naaic, mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo kaux Yesu liuz, mbuo ziouc haih zanc-zanc maaih orn-lorqc duqv. Mv gunv mbuo yiem nyei dorngx gauh haiz maiv mbienc, maiv njien-youh, maaih deix mbuo buangh nyei sic yaac haiz mv doix mbuo hnamv, doix mbuo oix nyei, mv baac mbuo haih orn-lorqc duqv. Baulo ninh gorngv, ninh caux Silaa zuqc wuonx jienv loh, zuqc mborqv siang dorn wuonx jienv loh, caux jienv ninh. Mv baac Ging-Sou gorngv, ndaamv muonz ninh mbuo nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh aengx daux gaux, yiem loh nyei mienh yaac muangx haiz. Hnangv naaic ninh mbuo njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv se mv nyungc njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz ninh mbuo baaux nzung, Ging-Sou gorngv loz-gaengh ndau fongx seix haic, loz-gaengh zungv nqoi, goux loh nyei jien zungv hnyouv, tov jienv daaih, tuix mienh biaux nzengc, gaengh zuqc dauh zopv ninh ganh. Mv baac Baulo heuc nauc buon caqv, Weic mv duqv hnangv naaic zoux, yie mbuo corc yiem nyei. Wuov dauh, yie zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv njoux? Baulo gorngv, Oix zuqc sienx kaux Yesu. Hnangv naaic wuov dauh goux loh nyei jien dorh jienv ninh nyei hmuangv doic sienx Yesu. Ging-Sou gorngv ninh mbuo za'gengh maaih njien-youh, weic ninh mbuo sienx Yesu nyei. Naaiv nyungc orn-lorqc maaih Yesu zoux Ziouv, aengx maaih nyungc-nyungc zeiv. Mv lauh mbuo houc Yesu cuotv seix nyei fingx. Ging-Sou gorngv maaih samx hleix nyei dongh fin-saeng yiem dongh bung daaih, mbuo zinh jienv wuov norm hleix daaih, gorngv maaih yietc Ziouv cuotv seix. Mbuo daaih go nyei, zinh jienv daaih wuov norm hleix dorh jienv mingh taux wuov norm biauv. Yietv bieqc biauv mingh buatc Yesu, buatc wuov dauh gu'nguaaz yiem wuov. Ninh mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov, ninh mbuo gueic njiec baaix zorqv zingh nyeic bun. Ninh mbuo gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc. Naaiv aqv, mbuo haih zanc-zanc orn-lorqc. Hnangv naaic mbuo haih duqv nyungc orn-lorqc naaiv. Maaih deix mbuo baamh gen mbuo maaih baengc zingh kouv nyei. Maaih ziex nyungc hoic mbuo maaih ปัญหา mienh gorngv ngongh nyei sic mv gaengh baac mv baac maaih maaz nyei sic daaih. Caux yie mbuo buangh zuqc mv baac mbuo haih orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo lorz mv buatc jauv cuotv. Maaih deix ninh mbuo gorngv muoqv baeqc daaih, mv baac mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo maaih lamh hnamv, maaih orn-lorqc. Aamen nyei fai? Yietv, zanc-zanc orn-lorqc. Da'nyeic norm, zanc-zanc daux gaux. Ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, maiv dungx, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Hnangv naaic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv, mbuo haih daux gaux caux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo maaih njien-youh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih kouv naanc, mbuo haih daux gaux jouh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lorz mv buatc jauv cuotv, mv hiuv duqv haaix nor zoux, mbuo haih daux gaux. Ninh gorngv, zanc-zanc daux gaux, jorm hnyouv daux gaux. Mbuo nyei fu'jueiv, yie naaic gaax, yie nyei fu'jueiv yiem Taiv-Guoqv, lauh deix mv duqv caux ninh mbuo gorngv waac, ziangh hnyangx nyei nor, mbuo haiz, yie haiz, fu'jueiv yaac mv maaih baengh orn, yie haiz mv maaih baengh orn, mv duqv gorngv waac jiu tong. Yie oix haiz nyei fu'jueiv nyei fienx, fu'jueiv yaac oix haiz. Maaih deix mbuo domh mienh nyauv deix nyei fu'jueiv heuc daaih, haiz die maa mbuo sekv-sekv nyei mv douc hnangv nor. Mbuo gorngv waac, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo Tin-Hungh koi ziangx oix muangx ninh nyei naamh nyouz nyei fu'jueiv daux gaux, heuc mbuo zanc-zanc daux gaux. Mbuo haih yiem maanc sic daux gaux, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo gorngv mbuox mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, O Ziouv aah, taux mv kang jauv yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux, yie qiemx zuqc naaiv. Hnangv naaic mbuo haih yiem norm-norm dorngx haih daux gaux caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Hnangv naaic Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, a'hneiv oix muangx mbuo dauh dauh caux ninh gorngv waac jiu tong. Hnangv naaic, gorngv haaix zanc-zanc daux gaux, mbuo haih zorqv ziangh hoc, ginc ziangh hoc puix duqv mbuo yiem haaix, yiem Internet, yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo buangh zuqc kouv dingh ziangx. Hnangv naaic mbuo haih lorz buatc nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh haih koi jauv bun mbuo, bun mbuo haiz maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Liuz, Tin-Hungh oix dau mbuo nyei daux gaux waac. Aamen nyei fai? Hnangv naaic mbuo mv dungx namx hnyouv daux gaux, daux gaux jienv mingh. Liuz mbuo duqv buatc Tin-Hungh, mv dungx namx hnyouv daux gaux. Hnangv naaic daux gaux jienv mingh. Liuz daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaiv mbuo haih tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic, yaac longc noic longc sienx fim cuotv jienv Tin-Hungh zungv oix dau mbuo nyei daux gaux waac. Ziouc mbuo qiemx zuqc nyei, ei mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem Ging-Sou maaih daux gaux nyei jauv camv gorx njaaux mbuo. Yietc dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Haa^naa, mbuo hiuv duqv nyei fai? Haa^naa, ninh maaih sic buonc hnyouv gau, gorngv cuotv hnangv daaih mbuo mueic liouc jienv. Ninh mingh daux gaux, zungv zuqc mueiz, zungv gorngv cuotv waac hnangv bung gau. Dongh wuov sai mienh, E^li naaic, dongh gorngv diuv nquin, ninh nzuonx biauv naaiv, taux daaih naaic, gaux ninh nzuonx biauv, ninh gorngv ninh hnyouv mun haic. Maiv dauh haih tengx duqv ninh jienv, maiv dauh haih tengx duqv ninh, maaih Tin-Hungh hnangv. Ninh daaih daux gaux mbuox Tin-Hungh, ninh zuqc gorngv cuotv nzuih nyapv nyapv yiem hnyouv. Tin-Hungh yaac haiz mi'aqv. Aamen. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh muangx haiz mbuo nyei daux gaux nyei waac. Maaih deix mbuo yiem ndo yiem kouv haic nyei, ninh muangx haiz mbuo nyei daux gaux waac. Yonaa yiem mbiauz nyei ga'sie daux gaux, Tin-Hungh yaac hiuv muangx haiz. Hnangv naaic maaih daux gaux nyei nyungc zeiv camv gorx. Yiem wuov Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo jorm hnyouv taux daux gaux, aeqv, dongh naamh hnyouv daux gaux, zanc-zanc daux gaux. Aamen nyei fai? Da'nyeic nor, liuz da'faam, zanc-zanc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh gorngv hnangv naaiv, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo maaih sic camv gorx, maaih ziex nyungc, yietc dauh yietc dauh nyei mv fih hnangv, mv baac mbuo haih yiem maanc sic, Tin-Hungh oix mbuo yiem maanc sic laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en camv gorx, mbuo haih saauv Tin-Hungh nyei en. Hnangv yietc hnyangx jiex daaih, yietc hnyangx taux daauh, mbuo saauv Tin-Hungh nyei en maaih camv gorx. Hnangv naaic longx hnangv. Meih maaih haaix nyungc horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mangc mbuo nyei sin zaangc, maaih norm hnoi yie tiux jienv mingh, tiux tiux, maaih norm gaeng, za'naaic ndaix bieqc daaih m'zing, za'naaic japv wuov, wuov mienh norm m'zing, japv m'zing, wuov m'hingh gaeng za'naaic bieqc mingh. Auv yaac mv mbuo ganh hnangv, yaac maiv haaix dauh tengx baan. Hnangv nor zoux, gaeng bieqc m'zing liuz, mbuo m'zing aengx gapv gapv jienv liuz, dangh wuom-mueic cuotv. Ninh maaih wuom-mueic, ninh doqc, maaih doqc, maaih mbuo wuom-mueic, m'zing wuom-mueic naaiv maaih ndie tengx doqc. Ninh gorngv baengc zingh nyei jauv, ninh wuom-mueic aengx torngx jienv norm gaeng cuotv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei sin zaangc naaiv. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv, yie oix nyanc fa'ziu, mv maaih mienh gorngv mv maaih fa'ziu, mv maaih ziouv. Yie nyanc fa'ziu nyanc mbiaatc nyei. Maaih deix laengz zingh Tin-Hungh yie mingh taux nqa'haav biauv, nqa'haav wuov hung, buatc maaih fa'ziu ziex nyungc, maaih deix ziangv fa'lungh ziangv njiec ndau. Laengz zingh Tin-Hungh, maaih deix mbiaatc, nyanc duqv mbiaatc nyei yaac gengh mbiaatc. Dongh wuov samx mangc nqox maaih biei nyei wuov deix mbiaatc. Maaih deix nyanc duqv mbiaatc nyei yaac hnyouv jiem-jiem deix hnangv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, maaih jiex ni, jiex im jiex gaam, ziex nyungc ziex nyungc im, Tin-Hungh bun deix im daaih, mbuo longx saauv Tin-Hungh nyei en. Mangc gaax, mangc njiec mbuo nyei sin zaangc, mangc mbuo nyei hlen haaix ndau maaih camv. Hnangv naaic, gorngv yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix mv doix mbuo oix nyei, mv baac mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih hnoi mbuo mingh jiex COVID, dongh hnyouv gorn nyei wuic wuov, mbuo nzuonx maengx 12 wuov hnoi, nzuonx gorn taux qiemx maengx ga'naaiv, taux qiemx maengx ga'naaiv mbuo ndongc wuov, Yie buatc niouv sie buatc wuov highway patrol oc, da'maauh, wuov da'maauh niaa. Liuz wuov, niouv jienv daaih hitv dangh hnangv zuqc nziapc lorngx nziapc lorngx nyei daaih, heuc yie dingh, hiuv duqv lorz laaix. Ninh daaih maaih zorqv mbuo nyei license mingh aqv. Liuz, tengx mbuo mingh aqv. Aengx mingh mingh daaih aengx njaaux njaaux nyei dingh. Yie gorngv ih hnoi m'daaih nyungc cin ninh bun nduov baac cin ninh bun ticket cin ninh. Liuz nyei mbuo laengz zingh Tin-Hungh aqv. Niouv jienv mbuo duqv gorx nyei siang-cie mbuo lamh hiuv lorqc. Ih hnoi niouv jienv siang-cie nyungc-nyungc zungv longx nyei nor. Nyei siang-cie mv baac nqa'haav nyei douz tiuv laih wuov mv ziec maiv haih hnangv ninh tengx. Mv zeiz nor yie daaih hnangv gamh nziev gorx. Tin-Hungh nyei en camv lorqc. Mv zeiz gorngv laengz zingh, mv duqv ticket laengz zingh, mv zeiz oc. Duqv ticket yaac zuqc laengz zingh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh mv duqv. Mv baac dingh naaiv cingx njoux. Hnangv naaic mbuo maaih sic laengz zingh hnangv naaic, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv maaih deix mbuo mv doix mbuo hnangv, mv doix mbuo oix nyei, mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo gunv yiem maaih sic laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, gunv mbuo mv bieqc hnyouv liuz, nqa'haav laanh mbuo bieqc hnyouv aqv. Hnangv naaic mbuo gorngv taux laengz zingh nyei jauv, mbuo maaih laengz zingh nyei jauv camv gorx. Hnangv naaic mbuo haih yiem maaih sic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh zungv maaih. Hnangv naaic yie hnamv daaih Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Buo nyungc, yietv, zanc-zanc orn-lorqc. Maaih nduqc dauh mienh hnangv fai? Zanc-zanc orn-lorqc. Zanc-zanc daux gaux. Zanc-zanc laengz zingh. Naaiv, daaih mbuo jangx taux dongh Ging-Sou oix zuiz njiec bun mbuo laengz zingh jiex daaih nyei aengx mingh wuov naaic. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei en gaux fuqv loc hnoi jiex hnoi. Hnangv naaic mbuo saauv Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv wuov, mbuo nyei ziangh maengc maaih Tin-Hungh nyei en njoux weic mbuo, mbuo weic sienx kaux Yesu duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz Tin-Hungh yaac oix mbuo hnangv naaiv nor zoux, zanc-zanc orn-lorqc, zanc-zanc daux gaux liuz, zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih nyei zingh daux gaux. O Ziouv aac, mbuo laengz zingh oc. Meih nyei en za'gengh hlo haic gaax mbuo, hnoi jiex hnoi njoux weic mbuo. Meih nyei waac yaac za'gengh maaih mueiz, orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo mv lamh hnamv dorngx yaac mv lamh dorngx. Laengz zingh meih nyei waac orn ninh mbuo nyei hnyouv, laengz zingh mbuo yiem seix zaangc haih maaih ziangh maengc nyei mouz deic, haih hiuv duqv hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux. Liuz buatc Tin-Hungh ceix daaih nyei ga'naaiv, Tin-Hungh bun nyei nyungc-nyungc za'gengh longx mangc nzueic nyei jaax bun yie mbuo duqv mangc, maaih kuv nyei mueiz bun yie mbuo duqv seix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, bun ih hnoi naaiv deix Ging-Sou waac zanc yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv yaac bun yie mbuo haih yiem maanc sic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor ih zanc mbuo maaih diuh gipv nzung, nor se mbuo dorh nzung nyei mienh. Aav dangh weic ceng Tin-Hungh oc. Nor, Check five. Hello. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh hnangv jiex fin-saeng gorngv nor, mbuo zuqc yiem maanc sic mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc zeiz Tin-Hungh nyei buoz-dauh oc. Maiv haaix nyungc gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix daaih. Hnangv naaic maaih ziangh hoc yie duqv haiz gorngv, o, weic mv dauh nyei lai-nyim bun yie fai mv dauh nyei fanh ziepc nyim bun yie, mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv Tin-Hungh nyei nyim oc. Tin-Hungh bun mbuo daaih, mv zeiz Tin-Hungh bun nor mbuo yaac nduov maiv maaih deix daaih zuangx hnyangx oc. Laengz zingh nduov tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo nyei, mbuo nduov maaih sienx jiu-baang oc. Maaih buonc meih mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh weic dorng dauh dorng mueiz aqv. Tin-Hungh ziux goux beu jienv, maiv gunv gorngv mbuo nyei ziangh maengc fai oc, mbuo nyei health fai oc, mv baac weic mbuo souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh, meih mbuo yaac a'hneiv laengz zingh. Yie yaac nduov dorh jienv ninh mbuo, invite yie mbuo daaih taux naaiv oc, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Liuz yie ganh mv baac yaac laengz zingh Tin-Hungh maaih deix hiuv nyei, benx mbu'ziex nyei baengc oc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv daaih taux naaiv nor nduov, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic weic ih zanc diuh nzung yie mbuo baaux yiem naaiv nduov 25 eix nor oc. Dor-ziec Ziouv Yesu oc, bun mbuo muonz-muonz baengh orn nyei jiex. Maiv gunv mbuo maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc aqc nyei qangx fai baengc tongx fai, mv baac mbuo haih zorqv nyungc-nyungc gorngv mbuox mbuo nyei Tin-Hungh oc. Ih zanc diuh nzung gorngv Ziouv Yesu zoux jienv baamh mienh caux saeng-kuv, zoux hungh gunv baamh gen, yaac ngaengc jienv naanc zingh sic orqc. Lomh nzoih daaih baaux nzung buoqc zaangc ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx orn hnyouv bun mbuo hnyouv maaih njien-youh. Naaiv se benx nduov Janx-Taiv nzung, yie mbuo nyei fin-saeng faan daaih. Gaengh lauh. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh baaux duqv nzung muangx gorngv mbuo aengx maaih nzung mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh weic ninh mbuo oc. Gengh wuov, muangx ninh mbuo baaux naaiv gengh hnangv wuov fin-mienh baaux nzung nor oc. So, mbuo sienx longx Tin-Hungh, norm hnoi mbuo caux Tin-Hungh yiem, mbuo duqv haiz fim mienh baaux nzung hnangv ninh mbuo baaux nor, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh meih mbuo sienx jiu-baang dorh jienv lengc jeiv nzung daaih kuh muangx haic nyei, eix leiz yaac longx daaih baaux bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv haiz oc. Hnangv nor, a'hneiv haic, wuov laengz zingh mbuo fin-saeng, mbuo fin-mienh doz yaac gorngv duqv porv mengh gorngv bun yie mbuo, buo nyungc bun mbuo lomh nzoih jangx jienv dongh la'kuqv taux naaiv. Ndau wuov, se ndau wuov mv gaengh mv maaih ndongc haaix lauh aqv, mbuo duqv zipv ih hnoi nyei muonz nyei hnaangx oc. Cuotv dangh ndau wuov taux mv kang gong nor, yie mbuo zieqv taux deix gong-mienh oc. Yiem naaiv gorngv bun zingh nyeic. Yie mbuo ganh nyei jiu-baang nor, ndau wuov jiex daaih ziex hnyangx nyei mbuo ganh nor, mbuo hnyangx daaih mv gaengh ndau wuov deix gong-mienh se ndau wuov laengz siev lungh nyei ziangh hoc weic fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang duqv buo hnyangx daaih, weic zuqc yie mbuo nor, i hnyangx yie mbuo ginv zuqc gong-mienh. Mv baac weic laaix COVID nyei baengc daaih nor, se naaic yie mbuo tuix mingh. Weic ih hnyangx se benx yie mbuo aengx sietv ginv gong-mienh daaih, wuov deix fu-sux Tin-Hungh nyei deix gong-mienh mbuo zoux kouv gorngv baac yie mbuo maiv hiuv bun ninh mbuo lorqc. Mv baac se jiu-baang nyei zingh nyeic oc, bun diqv dien bun ninh mbuo weic laengz zingh ninh mbuo siev ninh mbuo ziangh hoc nyungc-nyungc weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv nor se yie bun njiec ndau wuov jiem nyaanh haiz jiu-baang mienh gox, maiv dauh, caux jienv fin-saeng tov faaux. Nduov, da'yietv oc, yie mbuo gorngv taux laengz zingh naaic nduov weic se jiu-baang ih hnoi juangc jienv nzung daaih baaux. Gengh kuh muangx gauh oc, laengz zingh oc. Laengz zingh wuov. Siouc bun gengh maaih gengh corc naaiv gengh heuc hiuv maiv hiuv oc. Longx nyei, daaih zuqc mbuo fun naaiv. Laengz zingh meih oc, laengz zingh meih nduov dorh jienv maa mbuo yietc zungv ziangh guanh nyei. Baac zungv muangx gau cuotv Tin-Hungh ceix bun meih aengx hoqc jienv mingh, mv duqv dingh oc. Mbuo ceng Tin-Hungh nyei jauv maiv zuqc dingh hnangv jauv, yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnoi-hnoi mbuo muonz mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih gunv hoqc jienv mingh, Tin-Hungh ceix bun meih. Ih hnoi yaac laengz zingh nduov youz oc, laengz zingh youz ih hnoi nduov, yie mbuo tov taux meih mbuo, se jiu-baang, mbuo yaac mv mangc faix yaac hnamv yie mbuo nyei, mbenc jienv nduov nzung daaih baaux, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, aengx mbenc jienv Ging-Sou daaih taan bun mbuo, mbuo sienx jiu-baang yietc zungv juangc jienv muangx, nyungc-nyungc laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi nyei gong yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh mienh muoz ih hnoi se gorngv maiv maaih mbuo nor, yie mbuo mbenc gau yaac daaih maiv maaih nyungc oc, maiv yietc leiz. Weic zuqc maaih mbuo, mbuo se maaih ih hnoi yietc zungv caux jienv nduov yangh mbuo jauv nyei gorx-youz yietc zungv muoz-doic, mbuo yaac fu'jueiv fih hnangv nyei, caux jienv mbuo daaih heuc mbuo zungv naaiv gengh laengz zingh mbuo camv gorngv. Tov Tin-Hungh ih hnoi ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo caux jienv mbuo juangc jauv nor gengh feix duqv duqv mbuo caux jienv mbuo naaiv, mbuo aengx gauh camv dauh, aengx gauh muonh deix oc. Manc-manc hnamv jienv nqa'haav hingv ninh mbuo oix daaih mangc deix mbuo, hnamv deix mbuo, caux mbuo nyei mbuo a'hneiv oc. Laengz zingh liuz, ih hnoi mbuo laengz zingh youz zunh doz oc. Wuonh Fei fin-saeng se ninh yaac la'bungx mienh, nor nzuonx zuqc heuc ong-zeiv baan wuonh naaic ninh zoux zuqc heuc diex. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo maanc dien zingh nyeic, dongh yie mbuo naaiv duqv wuov, yie mbuo bun meih duqv caux jienv yie mbuo oc, ceix taan. Yie mbuo tov youz daaih wuov zorqv youz zingh nyeic oc. Weic zuqc meih dorh kuv fienx daaih taan bun mbuo, yie mbuo buonc siemv meih zoux nyei wuov. Laengz zingh youz meih faaux oc. Laengz zingh oc. gorngv wuov, duqv daaih taux mbuo yiem naaiv juangc jienv ceng hnaangx mingh jienv Tin-Hungh. Mbuo yaac liemh taux yie mbuo, yie yaac gengh haiz a'hneiv daaih naaiv yiem naaiv juangc jienv ceng hnaangx mingh jienv Tin-Hungh, yaac jangx taux Tin-Hungh nyei en. Weic Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh mbuo bun daaih yiem zingh nyeic zungv hnamv zaaic yiem zingh nyeic. Tov laengz zingh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh weic duqv baengh orn. Yaac tov tipv jienv gen jangx dauh wuov cingx dorh meih sieqv yaac Tiffany, ninh zoux yie mbuo nyei wuov njaaux nzung nyei fin-saeng. Nor ninh lunc nyei mv baac ninh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh oc. Wuov, mv nzunc mbuo gorngv taux yie mbuo muoz-doic jangx wuov sienx nor, yie mbuo mbenc duqv biaa norm zingh nyeic. Liuz yie mbuo mv maaih dauh dauh bun nor, mv baac yie mbuo bun mbuo i hmuangv, mv baac duqv norm zingh nyeic caux yie mbuo fih hnangv, dongh wuov sienx nor oc. Dongh wuov sienx mienh, naaiv se zingh nyeic se benx wuov coffee shop. Mbuo dorh nzuonx mingh, i hmuangv, i hmuangv hnamv doic juangc norm jauv hnangv. Aeqv, gorngv nziaauc se yie mbuo mbenc mv duqv camv daaih maaih hnangv nor oc. Nor mbuo yietc buonc duqv norm, yie gorngv mbuo tov haaix dauh faaux laangc, Jiex Waac mbuo faaux laangc jienv oc, Jiex Waac, mbuo faaux laangc sorqv mbuo i hmuangv nyei oc. Tov Jiex Waac faaux oc. Aengx zingh oc, dauh naaiv Jiex Waac. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh mbuo daaih nziaauc yie mbuo. Bun norm jauv mbuo i hmuangv nzuonx yietc dauh hopv ganh. Dapv guangv mingh yietc dauh, wuov dauh hopv norm buoz liuz, mbuo dauh hopv aqv. Naaiv se diqv dien leiz oc. Liuz nor duqv youz, duqv youz aqv. Duqv youz. Duqv youz oc. Da'feix hnangv nyei, da'yietc norm jauv mbuo i hmuangv daaih nzuonx share oc. Share. Meih hopv yietc buonc, wuov deix bun duqv nziex. Yietc dauh diuh, longx nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo, mbuo mangc faix yie mbuo hnangv, yie mbuo daaih mangc yie mbuo. Laengz zingh camv, laengz zingh oc. Liuz, fu'ziex youz, fu'ziex youz, tov faaux daaih nduov, zorqv mbuo i hmuangv nyei jauv oc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo, laengz zingh mbuo hnamv yie mbuo oc. Laengz zingh, laengz zingh youz mbuo hnamv yie mbuo, laengz zingh oc. Mv nzunc wuov loz, loz, duqv mienh mbuo yaac kuv nyei, heuc loz hnangv oc, loz aac. Loz. Oc, Saeng Fuqv oc. Yie mbuo maaih dauh Saeng Fuqv, yie se huv dauh mingh. Zien-zien yietc dauh yie mv baac jangx duqv meih mbuo lorqc, mbuo hnoi dauh Saeng Fuqv daaih, yie jienv fatv yie nzengc, zoux naaic jangx la'kuqv hnangv oc. Laengz zingh, laengz zingh oc, loz. Laengz zingh, laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh taux wuov Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun jienv ninh mbuo jiu-baang doic yietc zungv, ninh mbuo aengx gaam taux bun jienv yie mbuo zungv laengz zingh camv nyei. Juix waac mbuo jiu-baang doic mingh taux bun taux Tin-Hungh Ziouv laengz zingh nyei zingh en oc. Laengz zingh, laengz zingh loz. Hnangv nor wuov, taux wuov cengx loz cengx aac, meih yiem jaax gorngv mv daaih meih, meih daaih meih, mbuo daaih dorh nzuonx lorz zuqc taux jienv wuov luc cengx aac, cuotv loz. Nzunc daaih, zuqc daaih, cengx aac, zuqc daaih. Meih yiem jaax gorngv mv daaih nor, meih zuqc daaih. Cengx zorqv daaih nzuonx, cengx zorqv daaih nzuonx bun deix luc oc. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac nduov, mv mangc faix hnamv yie mbuo nyei, daaih mangc yie mbuo, laengz zingh oc. Laengz zingh camv oc, tov ceix fuqv bun mbuo hnangv oc. Laengz zingh. Mv zuqc mbuo bieqc taux wuov gong nyei, mbuo jiu-baang gong nyei. Hnangv jangx ndau wuov jiex mingh wuov suonc gorngv nor, ndau wuov mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, mbuo yaac mv maaih dauh ndau wuov Yie mbuo, yie daaih gorngv mbuox yie mbuo laengz mbuo faaux. Da'yietv yie mbuo saauv yiem wuov ga'ndiev faaux maengx wuov, naaiv mv deix i dauh dongh wuov yiem ndiev goux wuov qiex oc. Se gorngv maaih mbuo nor, hnoi norm daaix mbuo baaux nzung yaac mv haiz, gorngv waac yaac mv hiuv oc, zuqc maaih mbuo yiem wuov ndiev zorc jienv qiex tengx duqv mbuo liuz mbuo mangc duqv haiz. Hnangv mienh hnangv yie nor gorngv waac qiex faix, yie nor mbuo daaih maiv nor naaiv nor mbuo daaih baeng norm ndongc haaix ndaauv yaac maiv haiz aqv. Zuqc maaih ga'naaiv, maaih dauh yiem ndiev tengx jienv oc. Wuov maaih i dauh, Daniel caux wuov Samuel, zoux ih jiex faaux maaih i dauh. Ok, jiex mingh ndau wuov, naaiv ziux nzung naaiv yie heuc nzunc nyei liuz, aengx heuc nzunc naaiv wuov Daniel ninh zorc qiex ninh yaac zoux, ziux nzung yaac zoux, wuov, naaiv maaih jienv wuov, ninh caux jienv ninh gorx Saeng-Mengh i dauh, mbuo haaix dauh mv yiem nor wuov dauh tengx oc. Mbuo heuc Saeng-Mengh faaux zorqv ninh buonc. Meih mbuo mv hiuv duqv ninh buonc nor, ninh buonc heuc tengx zanc nor. Jiex mingh wuov dauh naaic wuov, jangx mbuo bun nyei mv baac zuqc mbuox dangh mbuo hiuv duqv oc. Wuov dauh naaiv wuov, jangx dorng tengx mbuo zoux nyaanh nor zoux duqv longx haic, ninh mbuo heuc Saeng-Liuh, za'gengh liouh duqv longx haic, nyaanh za'gengh yiem duqv buonv haic wuov dauh wuov. Mbuo bun norm jauv nyei mv aengx bun zuqc oc, laengz zingh. Yietc dauh ndaamv nyei norm gong, haaix jaax yaac gorngv liuz Saeng-Mengh ninh mv daaih zoux liuz, ziux nzung hnangv ninh zoux naaiv zeiv oc, norm leiz-baaix mbuo maaih zeiv mangc lorz haaix, njiec wuov sou lorz haaix ninh zoux daaih. Laengz zingh, laengz zingh ndaamv nyei norm gong oc. Ndaamv nyei norm buo, mbuo yietc norm tov nziex. Jiex mingh mv deix i dauh naaiv, dongh wuov mbuo maaih hnyouv jienv, mbuo heuc daaih bun mbuo hiuv oc. Hnangv ih muonz naaiv gorngv maaih nor mbuo heuc mbuo naaiv nziex mbuo mv hiuv duqv daaih naaiv nyanc ga'naaiv kuv oc. Maaih mbuo heuc daaih mbuox mbuo, o, ih muonz maaih hnyouv jienv nor, tov mbuo mingh fai hnangv nor, laengz zingh camv weic zuqc mbuo maaih Bienh, Kaeqv, Liemh caux Zeux Muangx Zanc. Ok. Muangx Zanc mv maaih nor mbuo jangx hnangv nor bun ninh aqv. Naaiv mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei naaiv, Tin-Hungh nyei korv-lienh oc. Jiex wuov nor mv horpc zuqc ga'naaiv, mv cingx duqv faaux ga'naaiv mv baac Tin-Hungh nyei naaiv nor mv cingx duqv faaux, daaih faaux duqv nyei oc. Laengz zingh gorx Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mv gaengh buatc jiex. Yiem mbuo deic-bung haaix dongh naaic zungv maiv duqv taux naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yaac haaix laai mv baac aengx duqv taux naaiv deic-bung daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac mv guangc mbuo doh naanc mienh. Se bun yie mbuo aengx duqv taux naaiv daaih laengz zingh gorx, yaac mv maaih waac daaih laengz zingh Tin-Hungh ganh, tov Tin-Hungh ganh guangc zuiz hnangv oc. Laengz zingh camv oc. Gorngv zuqc nzunc mbuo naaiv. Miangh douh ninh gorngv taux ninh nduov, mv haih nzaangc yaac jienv duqv, mv baac ninh za'gengh buangv hnyouv zoux norm gong oc. Za'gengh buatc ninh longc hnyouv haic, laengz zingh camv. Jiex mingh mv deix biei dauh, mbuo maaih dauh, dauh dorh nzung yiem jaax-diex leiz-baaix, yie mbuo bun buo dauh. Nor mbuo naaiv maaih jaax-diex leiz-baaix maaih mbuo mingh ndaangc dorh jienv mbuo oix tengx jienv mbuo maaih deix ziangh hoc nor mbuo mingh taux wuov dorngx zoux jaax-diex leiz-baaix nor mbuo ninh qaqv gorngv waac hnangv, ninh mbuo zuqc gorngv deix deix gaax mbuo zuqc zoux jienv nyei jauv aqv. Maaih mbuo tengx mbuo dorh jienv mbuo nyei, mbuo cingx daaih nor mbuo maaih jaax-diex leiz-baaix. Maaih mbuo dorh jienv mbuo laengz zingh camv. Nor maaih nduov Bungx Zanc Kuon, Leiz Fuoc Hei, caux deix dorh. Deix jauv baaix deix. Yaac waac ninh, ninh daaih yiem naaiv dorh nzung jaax-diex leiz-baaix, dorh weic zuqc ninh aengx maaih norm gong, aengx yie mbuo mv nzunc buonv naaiv mi'aqv. Weic zuqc yie mbuo zuqc souv jienv naaiv, ninh bun ninh souv jienv naaiv, yie mbuo mv deix yaac duqv ninh ganh souv jienv naaiv duqv yie. Ok, jiex mingh mv deix, mv deix naaiv maaih, maaih ziex dauh siec dauh. Mv baac wuov yie mbuo heuc Naaiv dorh nzung yiem jaax-diex leiz-baaix, dorh nzung yiem la'gaax dorngh ih hnoi oc, hnoi mbuo mv deix naaiv. Norm-norm leiz-baaix oix zuqc ndau wuov, leiz-baaix faam Wednesday wuov daaih hoqc. Liuz aengx Sunday daaih ziouv aengx hoqc, hoqc taux jiex, dorh mbuo faaux nzung oc. Kouv nyei, ndau wuov, mbuo mv dorh jiex nor mv hiuv gorngv ndau wuov, hoqc naaiv za'gengh kouv nyei, maaih deix naaiv hoqc gau naaiv. Ndau wuov mv haih nzung, ndau wuov siang-nzung daaih nor haiz hoqc gau nor, mangc meih mangc yie mangc meih, zuqc baav haiz qiex jiez mv dorh nyei mv baac Tin-Hungh nyei tengx jienv ninh mbuo dorh nyei mienh yiem haiz zanc, mv baac mbuo corc longc hnyouv nyei dorh jienv mingh. Yie heuc mv deix mienh nyei mbuox, mbuo zorqv oc, faaux zorqv oc. Maaih deix mv yiem naaiv wuov. Ok, yie heuc mbuox dongh yiem wuov deix zorqv, mv yiem wuov deix nor mv ginc aqv. Maaih Fienh Muangx Buv, Fienh Jiem Mengh, Leiz Naaic Zou, Zioux Jiem Hinv, Zioux Jiem Kuon, Zioux Muangx Hiaang caux Zioux Naaic Lingh. yiem wuov, benx wuov baaux nzung, mv baac ninh wuov ganh norm da'faix tengx yie mbuo mborqv nzox, mborqv nzox wuov Zeux Ziouc Fuqv. Zunh taux wuov borng gorx mienh, mv deix naaiv gengh jienv oc, borng gorx mienh naaiv. Weic mbuo mv deix borng gorx mienh naaiv, mbuo zuqc daaih maaih wuov deix ga'naaiv gengh haaix nqaang mbuo nyanc nor. Borng gorx mienh, mbuo jienv deix jauv, gorngv ninh mbuo maaih hitv gong, longc buoz-zaux naaic, ninh mbuo daaih njiec buoz japc japc nyei, gengh zoux aqv. Mbuo laengz zingh dongh mv deix. Maaih i dauh ninh mbuo cuotv nyanc duqv ninh mbuo zingh nyeic, mv baac yie gorngv loz mbuox hnangv, ninh mbuo mv heuc faaux. Leiz Fuqv Hei, dauh naaiv daaih mbuo hiuv duqv hnyangx-hnyangx mbuo yaac longc ninh dorngx, ninh yaac tengx jienv wuov benx daaih naaiv hnaangx, nyungc-nyungc ninh za'gengh wuov tengx camv haic. Meih naaic kouv, meih mbuo dongh norm maaih kouv zuqc. Laengz zingh camv oc. Maaih duqv njoux wuov, za'gengh hnyangx-hnyangx nor wuov koi mbiec biauv bun yie mbuo mingh la'nyauv meih. Zoux forv liuz yaac mv tengx jienv meih fioux, meih ganh fioux. Laengz zingh camv haic. Jiex mingh nor wuov, Leiz Naaiv Ziuh daaih nyei fai? Mv daaih oc. Mv daaih nyei oc. Liuz Leiz Wuonh Fox, Wuonh Fox yie buatc nyei. Maaih dauh wuov Zeux Ziouc Hitv nyei jaa ninh duqv ninh buatc nyei, ninh mbuo bun lorz. Duqv niuv. Mv zeiz dieh dauh wuov zuqc bun nor. Wuov, maaih wuov, i dauh wuov, jiu-baang mienh gox nor wuov, Bienh Jiem Mengh, Bungx Saeng-Fuqv, Bungx Yauh Waanc caux Zeux Jiem Nyaanh. Wuov, Liuz nqa'haav laai mv baac mv zeiz setv mueiz, nqa'haav laai mbuo gorngv Janx-Meigaa waac gorngv, save the best for last nor. Yie mbuo oix bun fin-saeng, fin-saeng, yie mbuo bun norm zingh nyeic wuov, buatc fin-saeng yie za'gengh wuov zoux gong weic Tin-Hungh kouv haic. Yie zuqc maaih jienv baengc mv baac meih mv guangc yie mbuo taux daaih gaam daaih zoux jienv mingh. Yie mbuo za'gengh wuov laengz zingh camv haic. Maaih ziex nyungc yie mbuo horpc zuqc tengx jienv meih gauh camv mv baac tengx mv taux, meih daaih zoux jienv mingh oc, meih mv guangc. Meih gorngv oix retire aqv nor baac, weic zuqc yie mbuo lorz duqv siang-saeng meih daaih a'hneiv nyei, aengx zoux jienv taux ih zanc. Yie mbuo corc bangc jienv meih nyei, meih laengz zingh camv fin-saeng wuov, nyei aengx zingh Tin-Hungh daaih lorz wuov, ceix tengx fuqv bun meih. Mv daan dongh naaic hnangv, mv baac bun meih nyei sin zaangc aengx gauh dorngc siangx, siouc mienh ndaauv, mienh mv zoux aengx caux jienv yie mbuo. Yie naaiv fu-sux Tin-Hungh, mv gunv haih lorz duqv siang-saeng mv baac, oix bun meih caux jienv yie mbuo. maaih nyei camv, ninh mbuo mienh se yiem hnyouv cuotv maaih ninh mbuo gau gorngv maaih hnoi. Yie gorngv jiex i joux wuov, ziouc mv ndaauv mv gorngv camv wuov, duqv i hnyangx naaiv yie kuv baengc, paan kuotv zoux nziu daaih, zuqc COVID baengc corc jienv nor, ninh mbuo jiu-baang mbuo yietc zungv daaih naaiv gu'nguaaz mienh gox, mbuo naaiv dauh, ninh mbuo hnangv yie zuqc doqc yie zuqc naaiv, yie maiv wuov, maaih baengc haic nyei, mv haih mingh mv duqv yie, mingh dorng mingh hnaangx mingh, ninh mbuo tengx. Laengz zingh haic ninh mbuo mv deix, i biaa laanh, i laanh ninh mbuo gaeng jienv jiu-baang nyei bung, gaeng jienv dengv, gaeng jienv zoux, yietc zungv mv gorngv haaix dauh, deix yuonh jienv zoux lorqc, deix yuonh jienv yie, hitv deix kuonx mv baac tov wuov se jiu-baang zeiz, yie se mbuo yietc zeiz, yietc zungv daaih mienh zeiz wuov, tengx jienv yie mbuo lorz dauh, lorz gaax duqv dauh, dorh yie mbuo, yie mbuo yaac hnamv jienv yie, bangc nor hoc hnangv mbuo gorngv, yie oix zuqc caaiv njiec, aengx gorngv caaiv njiec nor, weic baengc daaih mv zeiz gorngv jiu-baang maaih hnyouv sic zuiz mbuo mv oix zoux mv zeiz weic baengc, weic baengc jauv, tov mbuo tengx yie daux gaux. Laengz zingh nduov, yie, jiu-baang mienh gox, caux jienv nduov, caux jienv ceix domh nauz yaac ninh, ninh mv fih hnangv mv baac ninh yaac yiem ndiev nor ninh ziouc nzung wuov dauh nor, ninh nor ninh ziouc nzung nor ninh yaac tengx yie zuqc doqc. Yie mbuo maaih camv dauh tengx yie zuqc doqc nyei, zanv hei ganh gorngv waac, gorngv waac mv nangc hnangv loz aqv. Hnangv yaac tiuv nzengc nyei nor, ninh mbuo buatc yie kouv nor, ninh mbuo dengv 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 jienv zoux, zuov taux lorqc zuov fin-saeng nor yie ziouc caaiv njiec. Tov zuiz, yie gorngv waac mv nangc hnangv loz aqv, gorngv yaac mv hnangv loz, hnyouv yaac ganh nyungc mi'aqv. Caux Tin-Hungh se mv ganh nyungc mv baac yie ganh nyei buonv-sin naaic mv hnangv loz, mbuo mv haih hnangv loz zinh ndaangc, mv yaac tiuv mi'aqv. Mv baac se ninh mbuo yaac gorngv, yie yaac gorngv, daaih nzoih mangc nzoih, nzoih guaax, buatc ganh dauh yaac longx nyei. Yie laengz zingh nduov, yietc zungv tengx jienv zuqc doqc, tengx jienv mangc jiu-baang, lomh zinh nziouv mangc. Ih zanc naaiv nor daaih mbuo zoux gauh camv lorqc. Benx norm ih hnoi naaiv, wuov, yie daaih mingh mv duqv. Yie a'hnoi porv-ndie, a'hnoi mingh morz, janx gorngv yie maaih jangv hnangv. Oix longc mv jiex lorqc, mbuo nyanc hnaangx gorx yie, yie mv baac yie mv duqv, mbuox dangh tengx duqv hiuv, daux gaux bun mbuo Tin-Hungh duqv njang-laangc, longc jienv jiex, laengz zingh mbuo, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo. Mbuo maaih bun mbuo fin-saeng oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mangc mbuo jauv aqv. Naaiv hnaangx dinc ziangx fai? Mienh mbuo doic ziangx, mv gaengh ziangx? Oc, yie gorngv mbuo dauh dauh nyei sie oc. Mbuo ndau wuov, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih muonz hoc, mienh mbuo doic wuov jangx jienv jangx mbuo Ziouv fin-saeng nyei doz, yie Tin-Hungh daaih bun taux mbuo. Yie nqa'haav laai se yie gorngv joux dangh bun fu'hei faaux daaih daux gaux, mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo zipv yie mbuo nyei longx bun mbuo hnangv oc. Yie se gorngv taux se dongh wuov jiex daaih nyei buo hnyangx, mbuo jiu-baang mienh mbuo doic caux jienv fu-sux Tin-Hungh wuov deix, ih zanc mbuo duqv hitv kuonx, yie mbuo laengz zingh meih mbuo hnyouv ndaauv haic hitv kuonx wuov deix, gunv hitv kuonx, yaac mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh oc. Zanc-zanc hnangv jangx fin-saeng gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh daux gaux, yaac yiem maanc sic oc, se bun meih mbuo duqv hitv kuonx, mv baac dingc hnoi aengx nzuonx daaih caux jienv fu-sux Tin-Hungh oc, dungx la'kuqv taux naaic. Nzuonx dongh ginv daaih siang nyei gong-mienh wuov deix, yie mbuo yaac hneiv bun meih mbuo duqv daaih caux jienv Tin-Hungh ginv meih mbuo ndaangc nyei oc. Cingx daaih jiu-baang se ginv meih mbuo daaih caux jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Hnangv nor se lomh nzoih laanh online hnyouv, laanh tengx laanh hnyouv qaqv, lomh nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo se mangc jienv ndaangc, bungx jienv ndaangc mingh, mangc ziepc nzaangc jaax oc. Ziouv Yesu Giduc. Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv hnangv nor, bun lomh nzoih juangc jienv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, laanh tengx laanh. Mbuo nyei gong, mbuo ziouc zuov daauh dorngh daauh taux mueiz oc. Hnangv nor oc, mbuo zipv daaih se hnangv naaiv nor. Dingh gong nyei, hitv buonc nyei, laengz zingh mbuo camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Yiem naaiv mingh mbuo se juangc jienv fu-sux Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Hnangv nor se wuov, maiv haaix nyungc fai? Ok, maiv haaix nyungc nor, laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor, wuov, mbuo yaac mbenc ziangx nyanc wuov nor, mbuo hiuv duqv maiv faaux daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyanc hnaangx wuov. Dongh wuov deix naaiv zingh nyeic naaiv wuov, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv mbuo raffle ticket nyei fai? Haaix dauh mv maaih nor, tov sung mbuox ninh mbuo bun oc. Weic zuqc haaix dauh mbuo nyanc jienv hnaangx ziangh hoc nor, mbuo zorqv wuov raffle ticket naaiv deix zingh nyeic naaiv mbuo bun mbuo dorh nzuonx nzengc aqv. Haaix dauh zorqv zuqc naaiv oc. Mv deix zingh nyeic fangx naaiv ninh waac daaih se maaih i dauh janx-gorx, Andrew Lai, mingh wuov haaix fin-saeng. Andrew Lai se jienv maaih dauh fin-saeng heuc Joseph nor, Joe nor. Ninh mbuo maaih dauh benx Filipino, maaih dauh benx Janx-Kaeqv. Ninh mbuo yaac ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh longx nyei. Ninh mbuo retire nor, ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih nyei ninh waac daaih, ninh mbuo fungx horpc bun jiu-baang daaih, bun jiu-baang yaac a'hneiv nyei fungx horpc deix nyaanh bun ninh mbuo nor, deix mbuo dorh daaih zoux raffle bun haaix dauh, haaix dauh zorqv duqv mbuo nyei nor, mbuo gunv dorh jienv nzuonx mingh an oc, mbuo nyei biauv oc. Naaiv se ninh mbuo waac fangx daaih bun mbuo nor, maaih deix sou la'haiz. Mv deix sou naaiv se maaih loz-ngaengc buv, siang-ngaengc buv. Mv dauh naaiv dauh fin-saeng Andrew Lai ninh fiev daaih, ninh fiev duqv biaa buonv, buatc naaiv maaih i buonv yiem naaiv nor, mv deix yaac fih hnangv nyei, hnangv mbuo doqc janx daaih doqc janx nzaangc nor, ninh zoux daaih yiem naaiv nor, dangh zorqv zuqc mbuo nyei nor, mbuo yaac duqv zipv naaic dorh jienv nzuonx oc. Deix se ih muonz nor mbuo zorqv zuqc nor, daaih yietc zungv haaix dauh zuqc mbuo nyei, mbuo gunv dorh jienv nzuonx aqv oc. Haaix dauh mbuo nyanc jienv hnaangx wuov, jangx jienv haaix dauh mv maaih wuov ticket nor, mbuox oc, mbuo dorh mingh bun. Mbuo maaih raffle ticket nor, dangh nziex mbuo piatv fai. Ok, hnamv daaih duqv nzoih nzengc oc. Ok, everybody has your raffle ticket. Mbuo dauh, mbuo qiemx zuqc wuov hnaangx oc, qiemx zuqc hnaangx, mbuo nyei qaqv, mbuo laanh mienh mbuo mv maaih hnaangx nor, mbuo sin zaangc mv maaih qaqv. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ih hnoi bun mbuo weic laengz zingh zipv ninh mbuo duqv ninh mbuo doic maaih se hie nyei taux mbuo muoz-doic yiem mv gaengh wuov sienx Tin-Hungh nyei yaac daaih wuov weic mbuo hnamv, mbuo hnamv nyei mbuo, daaih mbuo daaih guangc mbuo nyei kuv ziangh hoc, duqv mbuo maaih diex norm dorngx mbuo jienv ninh mbuo zuqc mingh, mv baac mbuo guangc mbuo nyei ziangh hoc mbuo daaih taux ninh mbuo juangc jienv naaiv mbuo diex laengz zingh zipv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Weic se nyei mbuo jiu-baang fin-saeng mbuo yietc zungv daaih dangh haaix zanc mbuo nzuonx, tov Ziouv Tin-Hungh mbuo zinh gongx mbuo yaac daaih mbuo nyei biauv bun mbuo maaih baengh orn nyei. Eix deix hnoi zuqc waengx da'nqaang da'nziaauc mbuo laaix, mbuo laengz zingh mbuo zoux nyei gong. Tov Tin-Hungh ganh mbuo ceix fuqv bun mbuo. Liuz hnangv naaiv nor mbuo ziangh hoc lauh aqv, mbuo dauh mbuo hiuv sie hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo daux gaux mbuo nyei hnaangx oc. Dorh ziec, dorh ziec Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei en zienx. Ziouv goux yie mbuo hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, yaac yiem wuov zih hlaax, taux naaiv 11 hlaax. Ziouv zienx goux yie mbuo, duqv Ziouv nyei baengh orn, maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc wuov buangh ziex nyungc yiem yie mbuo maengc, mv baac Ziouv sic Ziouv yie mbuo maengc, bun yie mbuo mv zuqc buangh seix, bun yie mbuo haih diev duqv yaac tiux duqv jiex norm ziangh hoc, bun yie mbuo yiem dauh ih hnoi daaih yaac duqv juangc jienv yiem naaiv ziex dauh guangc nyei ziangh hoc, diev jienv mbuo mun daaih taux naaiv daaih weic fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, weic oix laengz zingh meih. Meih nyei wuov dongh en, meih nyei hnaangx, wuov zienx goux yie mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn, yaac wuov Ziouv bun nyim zuangx njiec ndau, yiem cuotv ndau-beih, wuov benx lai, benx hnaangx, bun yie mbuo ih hnoi yie mbuo duqv juangc jienv mbenc cuotv daaih yie mbuo yietc lamh baac jangx taux meih nyei en. Mbuo laengz zingh meih, mbuo nyei weic meih nyei wuov dongh en bun yie mbuo hnoi-hnoi yaac mv zuqc morc bun yie mbuo duqv nyanc. Naaiv tov Ziouv ganh bun deix hnaangx bun yie mbuo nyanc liuz, yungz nyei sin zaangc, bun yie mbuo sin zaangc maaih wangc siangx maaih baengh orn, yaac nyanc liuz benx cuotv cong-mengh daaih, mbuo nyei fu-sux meih, taaih meih, bun meih mbuo duqv taaih, mbuo laengz zingh oc. Naaiv tov Ziouv bun yie mbuo yietc zungv nyei juangc gaengh sic gaengh sic Tin-Hungh eix, tov meih mbuo cuotv daaih oc. Liuz jiex daaih wuov tov meih sing nyei mienh muoz-doic gan jienv meih mbuo mingh gorngv liuz jiex cuotv liuz naaic liuz mbuo jiu-baang doic gan wuov doic sing nyei taaih gaax mingh nyei laengz zingh. Mbuo jangx jienv mbuo zungv mbuo benx daaih hnaangx naaiv, mbuo hnangv gorngv heuc duqv norm lorqc ngaengc hnangv liuz wuov, dongh mbuo yietc zungv zoux njiec daaih, tov se dongh mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv, mbuo zungv jaav zoux nyei oc. Laengz zingh meih mbuo zoux nyei gong, yietc zungv gau, duqv njormh taux ndau, cing nziouv mingh, mbuo tengx jienv deic, tengx jienv zoux, zoux njiec daaih, mbuo zoux nyei gong oc, wuov, tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Mbuo yietc zungv nyei hnamv mbuo, mbuo mangc, zorqv mangc, mangc nziaauc, Tov zuiz oc, yie, meih mbuo nyanc yie duqv mingh nyanc jienv baac yie tov zuiz ndongc wuov maaih i dauh, yie mv hiuv gorngv ninh mbuox la'kuqv ninh wuov, zoux sieqv dorn mienh gox, mienh gox sieqv dorn jeiv wuov maaih laengz cing taux Bienh Maux Kuv. Tov zuiz, dangh muonz zuiz dangh muonz nangh zien daaih la'kuqv mingh. Maaih gaux nyei, se wuov laanh duqv nor. Maaih gaux nyei, nzoih nyei, ok. Meih ganh ni, meih ganh ni. Duqv mi'aqv. Ok, ok. Laengz zingh. Bux yie mi'aqv. Mv gaengh bux yie maah. Thank you. Next. Nqa'haav laai ninh mbuo, 574. 574. Yeah. 574. Oh, yes. Number 2. Painting number 2. Thank you. Next. The next, the last minute, 552. 552. 552. 552. Okay, thank you very much. Thank you. The next number is 532. 532. Number 4, number 4. 492. 492. Number 5. The next, last three digits, 524. Five, wait. Okay. Number 6. Yes. Okay, next. Okay, the last three number is 527. 527. Oh, is that The next number is 511, 511. 572. 572. Aa? Oh. Yorqc. 30 yorqc kuv dingh. Yorqc lorqc. Yorqc dieh lorqc. Ok, wuov zanc naaiv, wuov zanc naaiv dingh. 521. 521. Yay! 521. The next number is 495. Oh. 495. Mbuo longc norm muangx jienv, mienh zorqv ga'naaiv yaac longc camv. The next number is 569. 569. 569. Thank you. 569. The next number is 568. 568. 568. 554, biaa biaa biei oc. 554. Come on up. 554. 538, 538. 338. 538. 538. Maaih, going once, twice. 538. Oh, thank you. Okay, 536. 536 haaix dauh? 369. 536. 536. 536. Ok, mbuo duqv qiex jiez biouv naaiv deix mv mangc oc. Oh, 555. 555. Okay, come on, come on up. 555. Maybe it's a sign, eh? Maybe God's preparing for pastor, pastoral. Okay, maaih i dauh cin-nyeic oc. Okay. 533. 533. 533. Naaiv heuc 544 yie, 533 taux. Okay, nqa'haav laai oc. Good luck, everybody. Lorz duqv nyei, yie mv oc, yie. Okay. Oh, 504. Five. 504, maaih fai maiv? Oh, okay, come on up. Deix naaiv mborqv kungx hnangv, mbuo yaac mborqv longc. Thank you. There you go. Okay, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv oc, hiuv dauh hiuv wuov mv baac hmuangx, zingh nyeic nzengc mv baac naaiv hnaangx maaih camv nyei, maaic naaiv ziangh nyanc naaiv hnaangx camv deix oc, wuov nzengc camv gorx, laengz zingh camv oc. Okay, some music. Nzei, nzei aac, yie mv zuqc trade laaix hnoi naaic duqv duqv free aqv. Yie mv baac. Thank you.